Przeprowadziłem niewielkie zestawienie piw bezalkoholowych, smakowych. Jednak w tym filmie nie będę porównywał ich pod względem smaku, koloru, zapachu czy powstającej piany, jak robią to niektórzy specjaliści od degustacji takich trunków. W swoim filmie chciałbym skupić się na zawartości soków i cukrów w kilku wybranych piwach, by pokazać w ten sposób, co oznaczają te szumne nazwy podawane na etykietach. Do porównania wziąłem Lecha o smaku pomelo i grejpfruta, Okocim Radler o smaku wiśni z pigwą i piwo Summersby o smaku gruszki. W pomiarach do zobrazowania zawartości poszczególnych składników użyję cylindra miarowego o objętości 100 ml, w którym będę przygotowywał 100 ml piwa, pipetę tłokową do odmierzania soku, wagę do odmierzania cukru. Wszystkie wybrane przeze mnie piwa mają w składzie wodę, słód jęczmienny, wyciąg z chmielu, które są naturalnymi składnikami ważonego piwa, oraz cukier do poprawy smaku piw owocowych. Jeśli prawdą jest to, co piszą w internecie, to słód jęczmienny nie występuje w butelce piwa, a służy jedynie do jego wyprodukowania. Ale z uwagi na właściwości alergenne jęczmienia, producenci muszą podawać możliwość jego występowania. Idąc tym tropem, mogę założyć, że główną część ze 100 ml piwa będzie stanowiła woda, którą potraktuję jako uważone czyste piwo bez dodatków, cukier, no i oczywiście sok plus inne składniki. Do tych innych składników możemy zaliczyć koncentrat z czarnej marchwi stosowany jako barwnik, czy też kwas cytrynowy jako regulator kwasowości oraz aromaty naturalne. Wymienione substancje stanowią pewnie jakiś promil tego, co jest głównym składnikiem piwa. A tym, jak wiemy, jest w moim doświadczeniu woda, cukier i sok. Na cukier trzeba jednak uważać, bo podawany na etykiecie składa się z cukru znajdującego się w słodzie dodawanym do brzeczki i cukru dodawanego pewnie w dalszym etapie tworzenia piwa, stąd też wymieniono cukier jako jeden ze składników na etykiecie. Z uwagi na szkodliwość tych cukrów, w szczególności maltozy, która bezpośrednio odkłada się w organizmie jako tkanka tłuszczowa, a stanowi główny składnik słodów jęczmiennych, będę uwzględniał cukier sumarycznie, bez podziału na pochodzenie, tak jak to robią producenci piwa. Jako pierwsze piwo wziąłem Lech Free o smaku pomelo i grejpfruta. W 100 ml tego piwa znajduje się 0,1 ml soków z grejpfruta i pomelo z zagęszczonych soków z tych owoców oraz 6,8 g cukrów. W półlitrowym piwie znajdziemy więc 34 g cukru i 0,5 ml soków. W piwie Okocim Radler o smaku wiśnia z pigwą jest nieco lepiej. W 100 ml piwa znajduje się 0,1 ml soku z wiśni oraz 1,4 ml soku z pigwy. Dorzucili też 1 ml soku z limonki. Skoro soku z limonki jest więcej niż soku z wiśni, to piwo powinno być nazywane raczej jako piwo o smaku pigwy i limonki. Co ciekawe, w Okocimie znajdziemy też mniej cukru, który wynosi 6,5 g na 100 ml. W półlitrowym piwie będziemy więc mieli łącznie 12,5 ml soków i 32,5 g cukru. Ostatnim piwem będzie Summersby o smaku gruszki. Skład tego piwa trochę odbiega od pozostałych, bo znajdziemy tutaj cukry owocowe z gruszki, bezalkoholowy koncentrat jabłkowy, fermentowany sok jabłkowy i na samym końcu sok z gruszki, którego jest aż 1,6%, co stanowi w 100 ml tego trunku 1,6 ml soku. Piwo to zawiera też najwięcej cukru, bo stanowi on aż 9,8 g w 100 ml piwa. W półlitrowym napoju byłoby go prawie 50 g. Mówię, że byłoby, ponieważ piwo to sprzedawane jest w mniejszych butelkach, 400 ml, podobnie zresztą jak Lech, którego butelki mają 330 ml. Oznacza to, że w przeliczeniu na jedną butelkę najmniej cukru dostarczy nam Lech, więcej Okocim, a najwięcej Summersby. Na koniec po tym niewielkim teście piw bezalkoholowych zastanawiam się, czy nie lepiej byłoby kupić sobie wodę gazowaną i rozcieńczyć pół na pół z sokiem owocowym. Myślę, że wyszłoby zdrowiej i taniej.